Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom mloog sawv daws. Zoo siab es kuv Yus Xis Hmoob Story kuj tseem rov qab los mus npaj npaj tau txoj dab neeg pov theeb thiab pov thaws, yuav rov qab muab coj los mus piav tham pub rau peb mloog ua ke dua. Es nyob rau hauv pov theeb thiab pov thaws ntu hauv no ces kuj yuav yog ntu 10 kiag lawm thiab tsoom mloog sawv daws. Mas nyob rau hauv ntu 10 no los kuj yog ib ntu muaj ntau lub ntsiab lus lom zem txawv txaus ntshai, zoo mloog kawg nkaus li thiab. Yog li no txhawm rau qhov tsis pub kom nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom mloog sawv daws, nej los mus sib cog nrog kuv soj qab koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv pov theeb thiab pov thaws nkawd ntu no, seb kuv ho yuav muab tham tau txawv txaus ntshai, lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es cia peb los mus mloog xws li tom ntej no. Nyob rau lub sij hawm thaum pov theeb thiab pov thaws nkawd muab xub ke tawm ntawm tus tswv zos Tooj Yias lawv lub zos los mus lawm, ces lub sij hawm ntawd pov theeb thiab pov thaws nkawd txawm los mus txog rau puag tim ib lub zos mab daum. Lub zos mab daum ntawd mas nyob ua tiaj nrag tseem tsawv muaj ib tug dej ntws puag pem los mus. Tus dej no mas ho tsis yog los puag saum roob lossis yog ntws puag pem kwj ha, tiam sis nyob rau puag pem lub qab roob pem ces txhawv kiag lub qhov dej loj tseem tsawv, yeej pom npau nplis nplhus hauv tuaj ntag. Ces lub sij hawm ntawd pov theeb thiab pov thaws nkawd ob tug kwv tij txawm los mus txog rau hauv lub zos mab daum no. Mas nyob rau hauv lub zos mab daum no yuav kom loj loj npaum li cas no kuj tsis loj thiab, tiam sis cov kwv tij neej tsa daum kuj los mus nyob coob txog li 20 tawm lub tsev rau hauv lub zos mab daum no lawm. Mas cov niag kwv tij daum no lawv ua tsev ho tsis thooj li peb Hmoob, es yuav ua rau puag pem roob puag nram tiaj puag tim ntav toj, ua rau ub rau no. Cov kwv tij daum no mas lawv los nyob rau lub tiaj nrag no ces lawv txawm ua tsev sib twb sib toj dwb daws tib niag koog tsev rau ntawd, muaj thaj tsam li 20 tawm lub xwb. Ces thaum uas pov theeb thiab pov thaws nkawd los mus txog ntua rau hauv lub zos daum hauv no, pov theeb thiab pov thaws nkawd thiaj li txawm noog kiag cov niag kwv tij daum ntawd hais tias, Ub, cov kwv tij, nej lub zos no nej twb nyob ntev npaum li cas los lawm, ua cas saib lawm mas zoo nkaus li lub tiaj nrag no, nej tej liaj teb los yeej ntau kawg nkaus, thiab puag tim tej roob tej hav tid los zoo nkaus li qub liaj qub teb lawm xwb. Cov niag kwv tij daum ntawd txawm teb rau pov theeb thiab pov thaws nkawd hais tias, Ub, ob tug tub, peb lub zos daum no mas yuav kom nyob ntev ntev npaum li cas no kuj tsis tau ntev thiab, tiam sis thaj tsam li 40 tawm lub xyoo lawm no lawm thiab. Ces pov theeb thiab pov thaws nkawd txawm teb ntua tias, Ub, yog li no mas yeej yog ib lub sij hawm uas ntev loo lawm ntag. Yog li no suav txij li thaum nej los mus rhawv tau nej lub zos thiab nej nyob los txog rau tav ntuj li no, puas muaj tej xwm txheej txawv dab tsi thiab? Ces cov niag kwv tij daum ntawd txawm teb rau pov theeb thiab pov thaws nkawd tias, Ub, ob tug tub ob tug hluas, suav txij li puag thaum peb los mus rhawv tau peb lub zej lub zos no mas, peb cov niam cov txiv los yeej tau qhia thiab tau tham hais tias hauv lub zos no, thaum lawv nyuam qhuav los mus rhawv tau ntawd tsis ntev mas yeej muaj tej yam txawv txawv kawg nkaus li thiab no. Yeej yog tshwm sim muaj dab muaj tsov tej ntawd, tiam sis nyob nyob tom qab ces rhawv tau zej tau zog tag, neeg zej zog luaj teb ntov zoov ces txawm ua rau lub zos no thiaj li kaj me ntsis, tej roob hav los neeg kuj muab ntov ntov ua liaj ua teb ces tsis muaj ntoo loj tsis muaj xyoob ntoo ntau lawm. Lub sij hawm ntawd ces tej dab tsov los kuj khiav tag, tej dab tim tswv los lawv kuj mus lawv tag lawm. Ces lub sij hawm no hauv zos no kuj tsis muaj xwm txheej dab tsi txawv lawm thiab, tiam sis mas dua kiag lub dawm tid rau sab nraud mas tseem muaj tej yam tsiaj txawv txaus ntshai xws li tej tsiaj hav zoov tej ntawd muaj coob ntau tsav ntau yam kawg li ob tug tub. Ces pov theeb thiab pov thaws nkawd txawm teb rau lawv tias, Ub, yog li no mas tej zaum nej cov kwv tij neej tsa yeej tseem tsis tau mus yos rau puag sab nraud li, vim rau qhov nraud muaj tej yam txawv txawv thiab txaus ntshai, tej yam tsiaj tsiv nyaum puas yog? Cov niag kwv tij daum txawm teb ntua hais tias, Hauv peb lub zos no ces hais txog txoj kev mus yos noj yos haus ces sab nram qab zog thiab tim no xwb, dua li lub dawm pem rau nraud ces yeej tsis muaj leej twg kam yuav mus kiag li ntag na. Thiab tsis tag li ntawd los cov neeg tuaj dua kev muag ntaub muag xov los tej nyuag tuaj ua lag ua luam yaj yeeb tej ntawd, lawv tuaj tuag coob leej ntau tus rau puag sab nraud lawm thiab os, vim rau qhov nraud mas yog lub hav uas txaus ntshai thiab txias heev. Tiam sis cov neeg tuaj txog rau nraud mas pheej tsaus ntuj tas li xwb no na, ces lawv pheej tuaj tuag coob leej coob tus rau nraud lawm. Nyob rau tej lub sij hawm peb mus nraum zos no mus txog rau puag sab nraud ces tav su dua xwb ces saib tej qab kev qaum kev mas pob txha dawb vog li ntag, thiab tej hnab ntaub xo mas yeej yog ntsaum kab rwg mas xwv av uas nws mas los av daj vog thiab, tseem pom tej khaub hlab mas pawg lug li. Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd txawm hais rau lawv tias, Ub, yog li no ces cia wb sim ho mus rau puag sab nraud mus saib seb puas muaj tej xwm txheej ntawd tiag tso. Cov niag kwv tij daum no txawm hais kiag rau Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd tias, Ob tug tub lauj, yog neb tsis zoo txuj sim neb txhob lam mus na, tsam ib ntsis ces mus ho yuav ploj tuag thiab. Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd txawm teb ntua rau cov niag kwv tij daum ntawd hais tias, Hais txog txuj ci yuav kom muaj ntau npaum li cas thiab zoo npaum cas mas tsis muaj na, tiam sis yam nyuag puav nrog lub cev tus kheej yeej npaj tau tuaj thiab. Mas tej no yeej tsis yog tej yam uas yuav zoo khav theeb lossis yog yuav khav txiv, tiam sis yuav tsum yog txoj ncauj ke txoj hauv kev yuav pab tau nej lub zej lub zos thiab pab cov neeg tuaj dua kev ua luam yaj yeeb muag ntaub muag xov xwb. Yog tsis tua cov dab tim tswv thiab cov dab phem no kom tag ces tib neeg haj yam yuav tuag coob li na. Cov kwv tij daum thiaj li txawm hais kiag tias, Ua li ntawd los mas ob tug tub, yog hais tias neb ho zoo txuj tiag no los neb sim ho mus saib seb neb puas yuav tua tau. Yog neb tua tau los peb haj yam zoo siab xwb, nqa tes ua neb tsaug xwb ntag. Ho yog tua tsis tau no los neb saib zoj, yog hais tias yuav kov tsis yeej ces rov qab los lawm puag nram peb zos no, rov qab los muab chaw pw nram no na. Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd ob tug kwv tij txawm teb ntua hais tias, Ua li ntawd los mas. Lub sij hawm ntawd mas tab tom yog hnub qaij nroos npaum li 3 moos ntawd lawm. Ces lub sij hawm ntawd Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd ob tug kwv tij, nkawd txawm cia li nce kiag los rau puag pem lub dawm no dhau plaws sab nraum no xwb ua cas cua tuaj ntxiag, hav zoov mas nrov vig voog li lawm ntag. Tej nplooj hmab nplooj ntoo ces yeej yog poob zeeg ntshaws li lawm. Lub sij hawm ntawd mas xyoob ntoo mas nrov qig txoog puag tim hav tim tuaj li lawm na. Ces lub sij hawm ntawd ua cas nkawd ob tug kwv tij los tshwm plaws rau ntawd xwb ces ua cas xyoob ntoo ces nrov nqaj to cuag dam tag puag nrad tuaj. Nkawd los txog ntua rau puag nram hav no muaj ib tsob ntoo luaj thaj tsam li ob puag nyov ntawd dub nciab. Nkawd txawm los sawv kiag ntawd ua cas tib tug ceg ntoo mas los nrov nkhaj puag saum nkaug ntsuv tib teb rau ntawm Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd xub ntiag sab tod ntag. Tib lub sij hawm ntawd ua rau Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd mas yoob thiab ntshai tag nrho. Lub sij hawm ntawd Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd txawm xav zoj hais tias, yog wb tseem sawv ncaj tus ceg ntoo no thiab nyob li zaum no ces wb yeej kawg yuav tsis dim, ntshe yuav kawg tuag lawm xwb. Vim rau qhov tias tus ceg ntoo no ntse heev li, poob puag saum ntsis ntoo los mus nkaug ntsuv ploj tag nrho li ib yag npab rau puag hauv av lawm, yuav muaj ceem kawg nkaus li ntag. Thaum no ces Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd txawm cia li yoob tag nrho, nkawd thiaj li ntshai xav zoj li ntawd. Ua cas dhau plaws ntawm tus ceg ntoo no poob tag nrho xwb, txawm sim hnov kiag ib lub suab nyooj lawg puag sab tid tuaj, tsis yog tsov tiam sis yog cov dab tim tswv ntawd ntag, ua nws hav zoov mas nrov nqaj tos xwb, ntxhe ntws puag sab tim roob tid tuaj. Tib lub sij hawm thaum lub suab no nyooj tag nrho li ntawd xwb, tej nas hooj twm nas txheeb nas ncuav mas tshe ntsuag qees, liab cuam mas kaus cuag dab tsi xwb. Ces lub sij hawm ntawd ua rau Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd ob tug kwv tij mas ntshai tas zog tuav plig yuav lawm xwb. Tiam sis txawm li cas los Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd ob tug kwv tij yeej tseem rov qab ua lub siab tawv qhawv sib tuav rawv tes thiab npaj nkawd tej txuj ci khawv koob. Tib lub sij hawm li ib pliag zoj ntxiv ces nkawd txawm los mus xov kiag tau ib me nyuam vaj lig me me quav txaus nkawd ob leeg zaum kiag rau hauv xwb, quav tes quav taw tag nrho. Ces lub sij hawm ntawd Pov Theeb thiaj li txawm muab kiag nws rab ntaj coj mus txiav kiag tau plaub tug ceg ntoo, muaj plaub lub ntsis ntoo tseem ntsuab xiab. Ces Pov Theeb txawm muab coj los txhos kiag plaub ceg kaum vaj tag nrho, cab kiag ib txoj xauv paj ncig rau. Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd txawm zaum kiag rau hauv nruab nrab hauv txhawv nkawd tej khawv koob quav tes quav taw tag nrho, txhos kiag nkawd ob rab ntaj rau nram hauv ntej xwb. Lub sij hawm ntawd ces Pov Theeb txawm thau kiag nws ob tug nyuj ciab tso plhuav rau ntawd. Pov Thaws los kuj txawm thau kiag nws ob tug nyuj ciab tso plhuav rau ntawd thiab ntag. Tib lub sij hawm ntawd ces Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd thiaj li txawm thau kiag nkawd ob tug kub nyuj coj los tso kiag sab nrad, thau kiag nkawd ob tug kub twj kum coj los tso plhuav rau sab nrad thiab. Ua li cas thaum nkawd txheev kiag nkawd tej khawv koob txhij zog xwb, ua li cas txawm siv nyooj lawg sab nrad ho nrov zawg tuaj lawm ntag, ua nws hav zoov mas nrov qaj to nrov qig txoog nrad tuaj xwb. Ces Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd yeej tseem qi muag nti thiab txheev khawv koob tas zog mus ntxias thiab mus dib tus dab tim tswv ntawd tuaj. Ua cas thaum tuaj txog ntua ze ze rau nrad ces nkawd rua kiag qhov muag saib, ua cas yog teb tug moj zam dub nciab xwb, yeej tseem tsis yog tus khoom thiab tsis yog tus tiag tiag tsis yog tus tseeb li. Tus nrad mas tseem yog tus moj zam moj duab uas yog luag tso tuaj saib thiab tso tuaj soj xwb. Lub sij hawm ntawd ces Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd ob tug kwv tij txawm tig tuaj sib sib ntsia tag, nkawd rov qab tig mus ntsia kiag tus moj zam moj duab nrad tib pliag zog. Vim rau qhov hais tias nkawd nyob rau hauv lub vaj lig hauv thiab nkawd yeej txheev nkawd tej khawv koob tag lawm, Ces ua rau nkawd ob lub cev yeej ploj tag, tej ntawd tsuas yog hav nroj hav khaub hav tsuag. Ces tus moj zam moj duab tus dab tim tswv ntawd nws tsuas yog ntsia ntsia xam xam rau pem rau nrad tsis muaj leej twg. Ces nws txawm rov qab lawm. Ua cas nkawd rov qab txheev kiag nkawd tej khawv koob coj mus dib kiag tus dab tim tswv ntawd zaum thib ob. Ua cas txawm siv nrov xuav rov qab tuaj txog ntua rau nram hav zog, yog teb tug lau qeb qus cev plaub mas liab ploog lub ib mas tsa cos xwb. Tuaj txog ntua rau nrad mas ua rhem lej cuag dab tsi, qua peb plaub suab sib lawv liag. Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd ob tug kwv tij txawm rov qab sib sib ntsia tag tig mus ntsia ntsia tus lau qeb qus nrad, ua cas tuaj rheeb rheeb zoj xwb txawm cia li pawv ntshis lawm. Thaum no ces Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd mam li paub hais tias zaum thib ob lawm ntag. Yog zaum thib peb txawm zoo li cas los yuav tau tua, vim rau qhov tus thib peb ces yog tus tseeb tseeb kiag lawm ntag. Lub sij hawm ntawd ces Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd ob tug kwv tij npaj zoo zoo nkawd tej txuj ci khawv koob, ua cas nkawd rov qab txheev kiag tej khawv koob mus dib kiag tus dab tim tswv tus dab hav zoov ntawd. Ua cas tos ncauj tam sim ntawd xwb nrov vwg toog ruaj rau nram hav, ua nws nplooj qhuav mas ya ci nqug. Tam sim ntawd nyooj lawg peb suab, txawm siv nkag nav nrad tuaj ua nws mas tej ntawd co qig txoog, ua nws nroj tsuag xyoob ntoo mas nrov nqaj tos. Tib lub sij hawm tam sim ntawd Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd ob tug kwv tij saib zoj pem no mus rau nrad, ua cas pom teb tug txiv thais liab txiv thav liab hauv nrob liab ploog, ob lub qhov muag mas ntxob kheej lam liab ploog xwb, ob tug kaus mas tsis paub hais liab ploog khaum cees, ntxi kaus nyas nrad nyooj lawg tuaj xwb ntag. Teb twv plaub nyob saum lub pob pliaj npwm loo, ho nyob li ntawm tej tes tej taw mas ntev ntev tseem tsawv, ho tej nyuag ntiv tes ntiv taw rau tes rau taw mas ntev ntev nkhaum cees dub nciab xwb. Tug kwv tw thiab ntag. Tam sim ntawd ces nkag nav nrad tuaj, Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd ob tug kwv tij saib zoj ua cas yuav txawv thiab txaus ntshai ua luaj li. Tab sis tib lub caij nyoog tam sim ntawd ces Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd ob tug nyuj ciab nyuj tooj ces yeej co tshee nas thiab tshuab plig pleg tshuav ya mus nrau lawm xwb. Yog Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd txhib kiag thaum twg ces nrov fwj tam sim ntawd xwb ntag. Tiam sis Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd txawm xav saib txog tus dab tim tswv tus dab hav zoov no seb nws yog heev npaum li cas tso. Nkawd txawm xav zoj ntsia zoj ntev zoj li plaub tsib nas this ntawd ntag ua cas txawm txav zog thiab nyooj lawg tuaj ze zog pem toj no lawm ntag, tshuav li tsib rau daj xwb txog ntua ntawm nkawd lawm. Ces Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd thiaj li txawm txheev tsuag tsuag nkawd ob zaj khawv koob, rov qab foob ntxiv kiag rau nkawd ob tug nyuj ciab nyuj tooj tag nrho xwb, nrov fwj pem no mus rau puag nram tus dab tim tswv nrad. Ua li cas thaum Pov Theeb nkawd ob tug nyuj ciab nyuj tooj nrov fwj mus txog ntua rau puag nram tus dab tim tswv, ces tus dab tim tswv tus dab hav zoov dab phim nyuj vais ntawd txawm khoov ntshis ob tug dhau plaws sab saud ob tug nrov nphooj hauv nrob, ua nws ntsaj lawg nyooj lawg ob peb suab quaj cuag dab tsi rau puag nram hav, hav khaub hav nroj hav tsuag mas tsuj nrov nqaj to mus ntsiag rau puag nrad. Nkawd ob tug kwv tij txawm mloog zoj, ua li cas cuaj maum npua quaj puag nrad tuaj tsis tseg li. Nkawd thiaj li paub tias tseem tsis tau tuag tab sis ua cas ho tsis tuaj lawm. Ces lub sij hawm ntawd quaj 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 ib pliag txawm ntsiag zog rau puag nram kwj ha. Tib lub sij hawm ntawd xwb ua li cas thaum lub suab quaj ntsiag zog ces nkawd txawm rov qab txheev kiag nkawd ob zaj khawv koob, ob tug nyuj ciab nyuj tooj rov qab ya nrov fwj los txog ntua. Nkawd muab txhom tau nkaus rov qab tso plhuav rau ntawd. Ob tug nyuj ciab nyuj tooj mas lo ntshav li liab ploog. Thaum no ces nkawd rov qab zaum zoj seb puas muaj lawm. Ua li cas tam sim ntawd tsaus ntuj tsaus teb nti kiag lawm ntag. Ces Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd ntsia rau pem rau nrad los yeej tsis pom li lawm. Ces nkawd ob tug kwv tij yeej tsis paub hais tias tseem muaj los yog tsis muaj li lawm. Yog li no tib lub sij hawm ntawd ces Pov Thawm txawm sawv tsees ntawm lub vaj khaub lig ntawd tab sis tsis tau tawm rau sab nraud. Ua cas hnov ib lub suab nrov nphooj sab pem nraub qaum pem tuaj, ces Pov Thawm thiaj li zaum ntua. Ua cas txawm siv tsuj tog khaub tog tsuag mas nrov ntsuag qees sab pem los mus rau sab nrad nyooj lawg ob peb suab. Ces Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd thiaj li txheev tsuag tsuag nkawd ob zaj khawv koob. Tam sim ntawd ces Pov Theeb txawm tshuab kiag nws ob pas khawv koob rau Pov Thawm lub qhov muag. Pov Thawm los kuj txawm tshuab kiag nws ob pas khawv koob rau Pov Theeb lub qhov muag. Ces nkawd ob leeg txawm ntsia kiag ntawd rau nrad ua cas pom kev lam lug cuag ib tug tsiaj hav zoov thiab ntag. Lub sij hawm ntawd ces nkawd txawm pom kiag tib tug txiv thais liab nrob hauv nrob liab ploog, tib lub ntsej muag txawv txawv, ces txawm nkag nav thiab hnia ntsuj ntshij rau pem rau nrad lawm ntag. Thaum no mas npuaj ntoo mas nrov pig pooj xwb ua nws nplais ntoo mas tawg dawb vog thiab ya ci nqug rau ub rau no. Yeej yog hais tias nws npau taws heev lawm ntag. Tib lub sij hawm tam sim ntawd xwb ces txawm quaj nyooj lawm ob peb suab ua nws hav ntxhe ntws noog daj mas ya nrov vig voog puag saum tej ntsis ntoo thaum yav tsaus ntuj. Ces lub sij hawm ntawd Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd thiaj li txawm txheev tsuag tsuag nkawd ob zaj khawv koob, tso plhuav ob tug kub nyuj ya nrov fwj pem no mus. Tib lub sij hawm ntawd xwb ua cas ob tug kub nyuj ya mus txog ntua rau nrad mas dig nrov phij npawj phij nphooj li ntag, ua rau tus dab tim tswv dab hav zoov tus dab phim nyuj vais ntawd yeej tsis tau zoo nyob li. Xa ua nws mas tawv mas ya ci nqug ho nrov npij npij npawj npawj ob tug kub nyuj mas ploj tag tsheej ya rau hauv. Ces tus dab phim nyuj vais no txawm cia li quaj quaj dhia dhia mus txog rau puag tim ib lub hav, ces txawm mus ntsiag rau tid lawm tsis paub xyov ciaj los tuag. Tib pliag zoj ces ob tug kub nyuj mam li ya rov qab los txog ntua lo ntshav li khub khawv txij nkaus li ib nrab rau pem. Lub sij hawm ntawd ces Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd ob tug kwv tij mam li paub hais tias cov dab tim tswv ces tsuas tag rau ob tug no lawm xwb, tiam sis tsis paub txog tej dab tsov poj ntxoog ntawd seb puas tseem muaj los tsis muaj lawm. Ua li cas thaum ob tug dab tim tswv no tuag tag nrho xwb ces lub sij hawm ntawd ho tseem tsis tau tsaus ntuj, tab tom yog npaim li 4 moos rau 5 moos thaum yuav tsaus ntuj xwb. Kab tsaus ntuj tab tom quaj ntsuag qees pem toj nram hav ntag. Lub sij hawm ntawd thaum uas Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd muab ob tug dab tim tswv no tua tuag tag nrho lawm, ces txawm hnov tej suab quaj suab nyiav suab qw mas nrov ntshoo nrooj ntawm lub kwj ha ntawd rau puag pem tej nram tej tag. Lub sij hawm ntawd ces Pov Thawm txawm hais rau tus tij laug Pov Theeb tias, Tij laug, yog ua cas lub hav no yuav muaj suab quaj suab qw mas nrov nqaj to li, yog ua li cas tiag? Tam sim no tsis muaj tib neeg lauj. Ces Pov Theeb txawm hais kiag rau tus kwv Pov Thawm hais tias, Tej suab quaj suab qw suab nyiav no mas twb yog lawv tej ntsuj mag huab xyw lawm xwb, vim rau qhov hais tias lawv tuaj ploj tuag tag rau lub hav zoov no. Thaum ob tug dab tim tswv los muab lawv caum tom ces lawv quaj lawv qw ces lawv thiaj li tuag lawm. Tam sim no ces ob tug dab tim tswv no ho tuag ces lawv tej ntsuj mag huab xyw tau mus thawj thiab. Yog li no lawv tej ntsuj mag huab xyw thiaj li quaj thiaj li nyiav xwb. Pov Thawm mam li teb hais tias, Au, yog li no ces kuj yog qhov zoo heev li, ces wb kuj pab tau lawv lawm. Pov Theeb thiaj li txawm teb tias, Yog kawg los mas. Lub sij hawm ntawd ces nkawd txawm muab xub ke thiab tawm ntawm lub hav zoov ntawd los mus rau puag tim ncauj ke lawm. Nkawd kuj tsis rov qab mus rau puag nraum lub zos Mab Daum nraud. Ces nkawd txawm los mus poob plaws rau puag tim ib lub tiaj hav zoov ces ua cas tsaus ntuj kiag lawm. Vim rau qhov hais tias thaum nkawd tseem nyob rau puag tim lub hav zoov mas muaj cov dab tim tswv ntawd mas twb yuav tsaus ntuj. Ces nkawd txawm los poob plaws rau puag tim lub tiaj hav zoov no xwb ces tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm ntag. Lub sij hawm ntawd mas yeej tseeb tseeb hais tias yog tsaus ntuj lawm. Ces thaum uas nkawd los mus txog rau lub tiaj hav zoov ntawd nkawd thiaj li txawm los mus pw so rau puag saum ob tsob ntoo siab tsawv, rau qhov hais tias lub sij hawm ntawd mas nkawd yuav tsis kam pw rau puag hauv qab ntoo no lawm. Nkawd thiaj li txawm nce mus rau puag saum ib tsob ntoo loj tseem tsawv ces ob tug ceg ntoo ncau thiab muaj cov ceg ntoo ntau ntau ces nkawd txawm mus pw khaum rau puag saud xwb. Nkawd txheev tag nkawd tej khawv koob ces nkawd thiaj li txawm nce mus rau puag saud lawm. Lub sij hawm nkawd pw pw li ib chim li ib tag hmo ntawd ua cas txawm hnov sib tham sib tham nrov luj loog puag tod los, thiab hnov ib lub suab mas quaj nrov mluj mlaug mluj mlaug ua ntej. Ces ob peb lub suab pheej sib tham lawv qab tas zog li. Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd thiaj li maj mam xauj saud los mus rau puag hauv qab ntoo, tib pliag zoj ntev loo li plaub tsib nas this los txog ntua rau hauv. Ua cas yog peb tug tsov, cov lawv qab ces yog tib co me nyuam poj ntxoog me me quav, txij kiag li yus chaw ncau tej ntawd lossis tseem qig taub zog thiab. Tib co me me plaub hau ntev ntev, hnav tej lub tsho mas sab nraum nraub qaum tseem muaj cov paj ntaub laus na, thiab tej nyuag taw tiab ntawd mas ntuag ntuag, tej nyuag daig hlab se mas kag ub kag no xwb. Tiam sis mas los coob txog li tsib rau leej no cov poj ntxoog, ho cov tsov ces ob tug xwb, txawm sib tham sib tham quaj nrov mluj mloog mluj mloog ua nrov luj loog puag tod los txog rau ntawd. Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd ntsia ces ua rau nkawd mas yoob tag nrho. Lub sij hawm ntawd ces Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd yeej tsis tau luag yuav nti rau sab twg li, txawm cia li ntsia zoo zoo cov poj ntxoog no ploj tag nrho thiab ob tug tsov ploj tag nrho rau puag tom ub xwb, mas mam li kab ua pas loj thiab ua pas hlob. Thaum no ces ua cas ntshe cov tsov ntawd txawm hnov ntxhiab lus, cov tsov txawm tig kiag rov qab puag tod los txog ntua rau hauv ces nkawd txawm tig kiag mus ntsia ua cas cov tsov ces hnia ntsuj ntshij li lawm ntag. Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd mas nkawd pw rau puag saum ob tug ceg ntoo yeej loj na, thiab ob tug ceg ntoo Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd pw mas muaj ceg ntau heev li. Ces nkawd pw rau sab saud lawm ces cov tsov nyob hauv no xam mus yeej tsis pom li na. Tab sis cov tsov yeej paub hais tias muaj ntxhiab nce rau saud lawm, Ces cov tsov yeej tsis txav chaw li ntag lauj, yeej nyob rau hauv qab ntoo hauv zos seb yog leej twg tiag. Cov tsov zov zov thaum kaj ntug plaws ntawd ces Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd xav zoj, cov tsov no nim tsam yuav muaj rab peev xwm npaum li cas, ces wb sim nqis mus nrog cov tsov no sib dua sib khawb soj. Nyob li thaum Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd ob tug kwv tij xav tau li ntawd, ces Pov Theeb uas yog tus tij laug txawm hais rau tus kwv Pov Thaws hais tias, Me kwv, tam sim no ces wb yuav tau txias ua dab ua tsov li, wb yuav mus nrog cov tsov hauv sib dua sib khawb sib mos seb leej twg yuav yeej leej twg yuav swb lawm xwb. Ces tus kwv Pov Thaws txawm teb ntua hais tias, Tau tib si tiag, wb ob zaj khawv koob txias ua dab tsov no wb kawm tau ntev lawm, wb yeej tsis tau siv li. Nyob li zaum no tsis muaj zej muaj zog nyob ze, tsis muaj kwv tij neej tsa Hmoob pom lawm, cia wb sim txheev wb tej khawv koob no wb txias ua dab tsov mus nrog cov tsov hauv sib dua sib khawb sib mos seb leej twg yuav muaj zog tshaj leej twg lawm xwb tiag. Ces tib lub sij hawm tam sim ntawd xwb Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd ob tug kwv tij txawm cia li txheev tsuag tsuag nkawd ob zaj khawv koob sawv tsees zaum ntua nkag nav saum ob tug ceg ntoo, yog kiag ob tug txiv tsov tav daj rhuv. Lub sij hawm ntawd ces nkawd thiaj li txawm swb nrov zawg puag saud los mus txog ntua rau puag hauv qab ntoo los. Lub sij hawm ntawd ces ob tug tsov hav zoov txawm txav zog rau tom ntej nyooj lawg ob peb suab. Tus tsov Pov Theeb thiab tus tsov Pov Thaws nkawd thiaj li txawm nyooj lawg zam zis mus rau puag tom ob tug tsov hav zoov. Ua cas tib lub sij hawm ntawd ces cov poj ntxoog txawm cia li mus sawv ib leeg ib sab puag tid ntsia lawm xwb. Vim rau qhov hais tias lub sij hawm ntawd ces plaub tug tsov no lawv yuav tau sib dua sib khawb sib mos muaj ceem heev, tsam raug cov poj ntxoog ntawd, ces lawv thiaj li txav zog rau tim ntej cia plaub tug tsov no los sib tawm tsam seb leej twg yuav yeej leej twg yuav swb lawm xwb. Ua li cas thaum tus tsov Pov Theeb thiab tus tsov Pov Thaws nkawd txav zog rau tom ntej, ces ob tug tsov hav zoov txawm cia li teb caws qia cuab zog kiag tod, thiab tuam phov ntws ya nrov fwj tod tuaj. Tus tsov Pov Theeb thiab tus tsov Pov Thaws nkawd thiaj li txawm ya mus txais nkaus. Tib lub sij hawm ntawd ces tus tsov Pov Theeb thiab tus tsov Pov Thaws nkawd thiaj li txawm rua kiag nkawd ob lub qhov ncauj ob tug kaus ntev li ntev dawb paug, rua kiag mus xo tib teb ob tug tsov ntawd ob sab nthav plab ua nws ntuag kiag leej ib kab. Ob tug tsov hav zoov txawm poob nrov pij poog rau sab tod kauv pes yeem swb zog, nplooj qhuav ya ci nqug. Lub sij hawm ntawd tus tsov Pov Theeb thiab tus tsov Pov Thaws nkawd thiaj li txawm poob nthav rau hauv av, nco ncho ib ce. Ob tug tsov hav zoov swb nrov zawg rau tod sawv tsees, nkawd thiaj li txawm nyooj lawg ob peb suab rov qab zam zis tod los, tab sis mas nthav plab ntuag tag. Lub sij hawm ntawd ces ob tug tsov hav zoov yeej paub hais tias nkawd yuav tawm tsam tsis yeej ob tug tsov no lawm, ces nkawd thiaj li txawm zam zis rau nram hav zog. Nkawd txawm yoj yoj cev ces cov poj ntxoog txawm cia li nce hlo rau saum ob tug tsov nraub qaum. Ces ua cas tam sim ntawd ces ob tug tsov thiab plaub tug poj ntxoog txawm cia li pawv tag nrho lawm. Ces tus tsov Pov Theeb thiab tus tsov Pov Thaws nkawd thiaj li txawm xav zoj cov tsov no ntshe lawv yuav tsis muaj rab peev xwm tawm tsam nrog wb lawm. Thaum no ces Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd mam li paub hais tias nkawd ob lub cev tib neeg yeej tsis muaj zog heev, tab sis nkawd ob lub cev tsov mas muaj zog heev li. Nkawd muaj rab peev xwm tawm tsam nrog dab tsov yam yeej tsis ntshai leej twg li ntag. Ib qho tseem ceeb tiag mas qhov uas Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd txia ua dab tsov nkawd muaj zog heev li no, ces twb vim yog nkawd muaj nkawd ob tug kub twj kum thiab ob tug kub nyuj. Ob tug kub nyuj no ces lub sij hawm thaum nkawd txia kiag ua dab tsov ces ib tug siv kiag ob tug kub nyuj ua ob tug kaus, ho ib tug ces siv kiag ob tug kub twj kum ntawd ua ob tug kaus, ces nkawd thiaj li yog ob tug tsov uas muaj zog heev li. Yog li no thaum ob tug tsov hav zoov ntawd tau swb tus tsov Pov Theeb thiab tus tsov Pov Thaws nkawd, ces cov tsov hav zoov txawm cia li mus tag lawm. Ces tus tsov Pov Theeb thiab tus tsov Pov Thaws nkawd thiaj li txawm rov qab txia ntshis los ua tib neeg. Ces nkawd txawm rov qab nkaus hlo nkawd ob rab ntaj, ces nkawd thiaj li txawm sawv kev thiab muab xub kev los mus. Lub sij hawm ntawd mas tab tom yog thaum yav sawv ntxov xwb, tib pliag zoj li thaj tsam tav tshais dua tshais tag nrho ntawd. Ces Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd txawm sawv kev los mus txog rau puag tim ib lub roob thiab ib lub hav puag sab tim no. Muaj ib lub hav tsawb ntag yees rau puag tom ub. Ces Pov Theeb txawm hais rau Pov Thaws tias, Ab, kwv Pov Thaws, ua cas yuav tshaib plab tag npaum no thiab? Lub hav tsawb no los kuj loj ntag yees rau puag tim ub, mus tho plawv tsawb noj seb. Ces nkawd thiaj li txawm mus txiav tsuag tsuag ntov tsuag tsuag ntag, cov tsawb yeej loj na, tib co tsawb liab loj loj xwb. Ces nkawd txawm mus ntov ces muaj li peb tsob mas tab tom yuav luag txhawv tshwm rau saud xwb. Ces Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd thiaj li txawm mus tho tsuag tsuag tho tsuag tsuag tau kiag peb plaub lub plawv tsawb, mas cov tsawb uas tseem tsis tau txhawv thiab lub pob tsawb tseem nyob rau hauv yav kav tsawb lossis yog tsob tsawb hauv mas qab qab li, noj mas yeej yog muag nyoos thiab xwb, thiab noj mas zoo zoo kawg nkaus li, yeej tsis tau muaj qhov pluas thiab qhov iab li na. Yog li no ces Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd thiaj li txawm los txiav thiab ntov tau plaub lub pob tsawb tho tau kiag cov pob tsawb tseem nyob rau hauv. nkawd thiaj li muab coj los noj tag cawm siav kom txhob tuag xwb. Ces lub sij hawm ntawd nkawd noj tag nrho plaub lub pob tsawb no, ces nkawd thiaj li txawm muab Xub Ke rov qab los mus txog rau puag nram ib lub zos Hmoob puag sab nraum no. Lub zos Hmoob nraum no mas tsis paub xyov yog ua li cas li yuav mus nyob dai toj ntxhab thiab dai qhuav ua luaj li. Mas kuj tsis paub hais tias lub zos Hmoob no xyov yog ua li cas puag nram lub tiaj nrag ntawd twb dav thiab zoo tag npaum li ntawd, tiam sis ua cas cov Hmoob no yeej tsis mus nyob rau puag nram lub tiaj nrag nrad, lawv ho nyob rau puag saum roob thiab dai toj ntxhab dai ntav toj xwb. Thiab lawv yeej tsis ntshai hais tias tsam tej lub xyoos ntuj tuam tsam nag loj ua rau av tu av pob, es neeg zej zog ho tuag tas zej zog ho raug nphau tag. Lawv yeej tsis ntshai txog li los xyov yog ua li cas li. Thiab lub zos no los kuj nyob rau puag saum roob, tab sis lawv cov dej haus mas lawv ho mus ris thiab mus kwv mus nqa puag nram lub tiaj nrag nrad xwb. Cov dej haus twb muaj nyob rau puag nrad lawm, ua cas cov Hmoob no ho tsis mus nyob rau puag nram lub tiaj nrag nrad, es lawv ho los nyob rau puag saum tej toj roob no xwb, mas yeej tsis paub li. Ces lub sij hawm ntawd Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd txawm taug kev los txog rau hauv lub zos Hmoob no. Lub sij hawm ntawd mas tab tom yog lub caij ntuj uas 6 hli ntuj yuav nce rau 7 hli ntuj tej ntawd lawm. Ces lub sij hawm ntawd lauj, Pov Theeb nkawd txawm los txog rau hauv lub zos Hmoob hauv no, nkawd thiaj li txawm los nrog cov niag kwv tij Hmoob sib tham. Lub caij ntuj ntawd mas lub zos Hmoob no yeej tseem tsis tau muaj tswv zej tswv zos thiab tsis tau muaj tus coj plaub tsaws ntug li. Yog muaj ib qho loj loj ces sawv daws tuaj sib koom thiab hais qhov ntawd daws teeb meem kom tag xwb. Lawv yeej tseem tsis tau muaj tus tswv zej tswv zos los saib xyuas thiab kav tsuj lub zos ntawd li. Vim rau qhov tias lawv lub zos no nyob toj roob thiab nyob dai qhuav tsawg tsawg xwb. Ces lub sij hawm ntawd Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd txawm los txog rau hauv lub zos Hmoob no, nkawd thiaj li txawm los nrog cov niag kwv tij neej tsa Hmoob sib tham. Ces ua cas tab tom ncaj rau lub caij nyoog thiab lub sij hawm thaum nkawd los txog ntawd ces ntuj cia li tuam tsam nag daj nag dub loj heev li. Nyob rau lub caij ntuj ntawd ces xob tua ob peb teb puag nram qab zog nram qab taw roob nrad, ua nws sab nram qab roob nrad mas tu av tu liab vog thiab swb tag rau puag hauv kwj ha. Ces lub sij hawm ntawd Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd nyob tau hauv lub zos no thaj tsam li peb rau plaub hnub, ntuj mam li tu nag. Ces Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd ob tug kwv tij txawm hais rau cov niag kwv tij Hmoob no tias, Ub, cov kwv tij thiab cov niam cov txiv na, nej lub zos no mas yeej yog ib qho zoo kawg nkaus li lawm tiag, tab sis nej lub zos no mas yuav tsis zoo nyob ntev os, nej nyob ntev nyob ntau tsam ib ntsis ces ntuj tuam tsam nag loj li xyoo no, xob tua thiab ntuj los nag loj ces av tu av pob, nej lub zos no yuav puas tsuaj lauj. Yog hais tias nej xav li wb xav ces nej mus nyob rau puag nram lub tiaj nrag nrad xwb. Lub tiaj nrag nrad yeej tsis muaj dej loj yuav kuav los mus ib zaug li, vim rau qhov tias lub tiaj nrag nrad no dav heev, txawm yog dej kuav los mus los yeej kuav tsis tag lub tiaj nrag nrad. Nej mus nyob rau puag sab tim ntug no xwb, thiab lub caij nyoog no nej mus ris dej haus qhov twg xwb puag saum roob no, es dej nyob rau qhov twg? Cov niag kwv tij Hmoob ntawd txawm qhia hais tias dej haus ces yeej yog puag nram lub tiaj nrag nrad xwb. Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd thiaj li txawm hais rau lawv hais tias, Ne, dej haus twb nyob rau puag nram lub tiaj nrag nrad xwb, ua cas nej cov laus neeg no nej tsis paub li? Nej ho tsis mus nyob rau puag nram lub tiaj nrag nrad xwb. Kev khwv noj khwv haus los yeej khwv tau na, nyob rau puag nram tiaj nrag haj yam huaj vam coob na. Es nej yuav los nyob rau puag saum tej toj roob no xwb siab tag npaum li no, cua loj tuaj nej tej vaj tej tsev tseem puas tsuaj tau lauj. Cov niag kwv tij laus txawm xav xav ib pliag zoj lawv thiaj li txawm hais tias, Ub, yog kawg los ob tug tub, neb mas thiaj li yog ob tug uas hlub tshua peb tiag tiag li. Txhua leej txhua tus tuaj dhau peb lub zos no lawv tsuas yog tuaj ib vuag dhau xwb, lawv yeej tsis hais dab tsi rau peb kiag li ntag. Tiam sis ua cas neb ob tug hluas los txog rau peb lub zos no, neb kuj los saib tab ib puag ncig hais txog kam noj kev haus huab cua tej ntawd rau tej nyuag toj roob hauv pes, neb kuj paub tag ib puas tsav yam. Neb yog ob tug qhia tau peb thiab dim txoj sia peb tsis tuag. Yog peb tseem nyob ntev ntawm no li ob peb xyoos tom ntej no thiab tej zaum peb tseem yuav muaj tus ploj tus tuag rau tej nyuag av txhub av tu av pob thiab. Lub sij hawm ntawd ces Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd txawm hais kiag hais tias, Qhov uas wb ob tug kwv tij ho taug kev tuaj mus li no twb vim yog wb xav tuaj mus pab peb cov Hmoob xwb. Tsis tas li peb cov Hmoob mas yog cov uas pheej nyiam mus nyob toj roob li no ntag lauj. Cov pheej tuag tuag ces txawm yog cov nyob li no ntag. Mas yog hais tias lub sij hawm no nej kam ua li wb hais ces nej mus nyob rau puag nram tiaj nrag xwb na. Tiam sis lub tiaj nrag ntawd mas yuav kom nej mus nyob rau puag tim tej kaum roob kaum hav kuj tsis zoo thiab os. Nej mus nyob nej yuav tsum xaiv tej qho kom uas txawm yog muaj pob zeb pob ca ntog puag saum tej roob los mus los txhob raug zej zog, kom cov pob zeb pob ca ntawd poob los mus los kom txhob los raug txhob los ncaj, es nej tej zej zog thiaj li tsis puas tsuaj thiab av swb av tu av pob los mus los thiaj li tsis txhub nej tej zej zog thiab os. Ces ub, lub sij hawm ntawd lauj, cov niag kwv tij Hmoob laus txawm hais kiag rau Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd tias, Ub, ob tug tub, yog li no neb npe hu li cas thiab neb tuaj qhov twg tuaj ua cas neb ho tuaj txog rau peb lub zos no? Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd txawm teb ntua rau cov niag kwv tij laus ntawd hais tias, Wb ob lub npe hu ua Pov Theeb thiab Pov Thaws no. Wb tuaj puag tom ib lub zos deb heev tuaj na, ua ntej yuav tuaj txog ntawm no mas wb siv sij hawm tuaj txog li ob peb lub hlis lawm, wb thiaj li tuaj txog rau ntawm no. Tam sim ntawd ces cov niag kwv tij laus ntawd txawm hais kiag rau Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd hais tias, Ob tug tub lauj, tam sim no ces ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoos na, tsis pom qab yuav li cas. Seb neb pom tau tias qhov chaw twg yog qhov zoo peb yuav mus nyob ces neb cia li qhia xwb, peb yuav npaj sawv kev tseem tam sim no mus nrhiav qhov chaw ntawd ntag. Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd txawm ntsia ntsia mus rau puag tim lub tiaj nrag sab tid, ces nkawd thiaj li txawm hais kiag rau lawv tias, Yog nej mus no ces cia wb coj nej mus tam sim no. Ces lawv thiaj li txawm sawv kev tuaj mus txog rau puag nram lub tiaj nrag no, ces Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd txawm nug hais tias, Nej qhov chaw ces dej haus yog qhov twg? Lawv txawm qhia tias puag tim lub qab tsuas tid ntag. Mas nyob rau puag tim lub qab tsuas tid ces kuj txawm yog kiag ib lub qhov tsua loj khoob puag pem ub raws ib lub roob los mus ces khoob kiag rau tid, txhawv kiag lub qhov dej loj rau tid thiab ntag ces dej yeej ntwm sim li na. Yog li no ces thaum Pov Theeb lawv los txog ntua thiab saib tag nrho lub qhov dej ntawd ces ib cheeb tsam ntawd mas yog tiaj nrag dav dav kawg nkaus li thiab, thiab yeej yog muaj tej qho ntxhab tseem tsawv thiab, muaj tej qho kuj kwj ha tseem tsawv, yeej yog muaj tej nyuag xyoob ntoo nyob raws tej nyuag kaum roob kaum hav ntawd. Ces Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd thiaj li txawm hais kiag tias, Tej no los kuj zoo huj sim txaus nyob thiab, tej no los kuj tsis muaj toj roob hauv pes loj loj pob zeb pob cas yuav nphau los mus, tsuas yog roob av xwb. Txawm yog hais tias av yuav pob av yuav tu los mus los yeej yuav swb tsis txog rau puag nram tej no lawm. Ces tam sim no nej cov kwv tij neej tsa saum lub zos Hmoob saud, tej zaum nej yuav tau rhuav thiab nyaib nej tej vaj tej tsev saud rhuav kom tag los mus nyob rau puag nram lub tiaj nrag no. Nej los mus nyob mas nej txhob nyob tug ub tug no lub tsev tid lub tsev tod na. Nej nyob nej yuav tsum nyob kom sib ze tseem tsawv, txhob sib npuab kiag thiab. Qhov uas ua tsev sib npuab no mas kuj tsis zoo pes tsawg, vim rau qhov hais tias ua tsev sib npuab no mas koj lub caij kuv lub, kuv lub tshooj koj lub ces tsis zoo thiab. Thiab tsis tas li ntawd los ib qho tseem ceeb tiag tiag mas peb Hmoob txoj kev ua tsev tos lawv pheej tsis ua tsev ua ke lub pem lub nrad xwb no los twb vim yog lawv ntshai tsam tsev kub hnyiab tej lauj ces sib kis, kis toj kis pem kis lub pem lub nrad, ces sawv daws thiaj li txawm ua tsev nyob sib nrug deb ib lub no thaj tsam li ob peb dag mam li ua ib lub es tsev kub hnyiab lawm thiaj li tsis sib kis. Peb Hmoob yeej nyiam li ntawd tab sis nej lub zos no kuv xav hais tias nej ua tsev rau hauv lub me nyuam zeeg tiaj no xwb yeej yuav tsis tag, nej txawm ua nrug deb los yeej txaus, ua ze los yeej txaus li. Cov niag kwv tij Hmoob laus ntawd txawm hais kiag tias, Ub, yeej yog thiab, vim rau qhov tias lub tiaj nrag no nyob rau puag pem hauv roob pem los kuj cav tsis muaj dej, vim rau qhov tsuas yog tib lub tiaj nrag lawm puag pem ntxeev hlo sab nraud lawm thiab xwb, ces tsuas yog muaj tib lub qhov dej no thiab ntws mus rau puag nram qab zog nrad lawm. Yog li no ces txiav txim siab los nyob ntawm no lawm ntag. Lub sij hawm ntawd Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd txawm coj cov kwv tij neej tsa los rhawv vaj rhawv tsev ntawd, ces nkawd thiaj li txawm ho rov qab muab xub ke tawm ntawm lub zos no los mus rau puag sab nraum ub no lawm, txoj ncauj ke yuav rov qab los mus rau puag sab hnub tuaj, mas yeej yog los mus rau puag raws lub hav ntawd rau puag pem ub no ces ntxeev hlo sab nraum no, ces muaj ib lub zos loj heev li. Lub sij hawm ntawd ces Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd ob tug kwv tij txawm cia li taug raws lub kwj ha ntawd los rau puag pem ub no, thiab ntxeev hlo pem no ces nkawd txawm los txog ntua lub dawm puag pem no thiab ntsia ntsoov los rau puag nram ib lub tiaj nrag, muaj ib lub zos loj heev li. Lub zos nrad mas ntshe yuav muaj txog li thaj tsam ob peb puas yim neej nyob rau puag nrad. Cov neeg nyob rau puag nrad mas mab daum co pub yib pub thawj los rau Hmoob nyob sib nphoo pes ntxuas rau hauv lub zos no, lawv yeej nyob coob heev li, yog ib lub me nyuam zos loj lawm ntag. Ces lub sij hawm ntawd Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd ob tug kwv tij txawm taug kev thiab muab xub ke los rau puag nram lub zos no. Ua li cas thaum Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd los tau li ib chim zoj yuav luag tsaus ntuj ntawm qhov muag, ces nkawd txawm los poob plaws rau puag tim ntug zos, ces tsaus nkawd ntuj kiag lawm. Nkawd txawm los muab chaw pw rau puag tim ntug zos tid xwb, nkawd kuj tsis los rau puag tom lub zos no, vim tsis paub hais tias xyov Hmoob nyob rau qhov twg thiab cov Hmoob puas siab zoo. Ces nkawd txawm los muab chaw pw rau puag tim ntug zos. Nyob rau yav kaj ntug ces nkawd mam li ho taug kev los rau puag tom lub zos tom no. Ces thawj thawj lub zos los tshwm plaws ntawd mas yog lub zos Nplog xwb. Ua li cas thaum Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd los txog ntua ntawm ntug zos ntawm lub zos Nplog no, txawm muaj ib co kwv tij Nplog lawv cia li tawm ntsuag qees tuaj, cov laus mas tsis luaj twg, tab sis cov hluas ces txawm cia li sib tw tawm tuaj nyob kiag ntawm txoj kev ntawd, hais kiag rau Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd tias, Npom Miaub, neb yuav mus dab tsi ua cas neb yuav tuaj txog ntawm peb lub zos no thiab? Puas yog neb xav tuaj nrhiav kev tuag xwb? Neb kuj tsis yog cov miaub nyob rau hauv peb lub zos no tiam sis mas neb yog cov miaub uas nyob txawv zej txawv zos tuaj xwb. Hnub no neb xav tuag los? Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd ob tug kwv tij txawm hais kiag rau cov me nyuam Nplog ntawd hais tias, Nej cov nyuag nyuam Nplog no, nej tsis txhob hais rau peb tias yog nyuam miaub ntawm na. Peb tsis yog npom miaub os, peb yog Hmoob xwb. Nej cov ntawm koj ces txawm yog npom laus ntag lauj. Nej cov koj mas yog tib co uas lub npe phem tshaj plaws li, tiam sis tam sim no nej tseem muab peb cem hu npom miaub thiab. Peb cov no yog Hmoob na, Nej tiag tiag los mas nej lub npe thaum ub tiag tiag ntawd lawv muab nej hu npom laus no los sav? Cov me nyuam nplog ntawd lawv txawm hais kiag tias npom laus thiab tsis npom laus los peb tsis paub paub na. Tam sim no peb tsuas paub tias neb ces yog npom miaub xwb. Neb tuaj no ces yeej yog neb xav tuaj nrhiav kev tuag rau peb lub zos no xwb. Tsuag tsuag peb cia li muab tua kiag tam sim no. Ces cov me nyuam nplog cia li nqa leej tug tog qws tuaj. Lawv yeej tsis paub hais tias Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd yog ob tug kwv tij Hmoob uas muaj txuj ci li. Nyob rau tam sim ntawd ces cov me nyuam nplog lawv txawm cia li xuas tog qws thiab yuj tej tug tog qws luaj nkaus li caj npab mas nrov fwj tod tuaj xwb. Ces Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd thiaj li rho kiag nkawd ob rab ntaj txiav tib teb ua nws cov tog qws ntawd mas ib yav no tua peb vog tag nrho ntsoog ntxaws. Lub sij hawm ntawd ua rau cov me nyuam nplog ntawd mas yoob tag thiab ntshai tag li. Lawv txawm hais kiag rau Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd hais tias, Npom miaub, ua cas neb yuav muaj txuj ci siab ua luaj li? Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd ob tug kwv tij txawm hais kiag rau cov nyuam nplog ntawd tias, Nej puas xav sim wb lawm? Yog xav sim ces kav tsij sim ntag lauj, yog nej tsis sim ces wb yuav mus dua kev lawm. Cov me nyuam nplog ntawd txawm hais kiag rau Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd hais tias, Neb mas yog ob tug uas muaj txuj ci siab kawg nkaus li, peb xav tsis txog hais tias neb yuav muaj txuj ci siab npaum no. Txawm muaj ib tug kwv tij nplog laus tseem tsawv thaj tsam li 40 xyoo, txawm tawm plaws tuaj nrog peb tug hluas nplog ntawd hais kiag hais tias, Npom miaub, neb tuaj qhov twg tuaj thiab neb npe hu li cas? Ua li cas neb yuav yog ob tug neeg zoo txuj ua luaj li? Ces Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd txawm teb ntua rau tus nplog laus ntawd hais tias, Au, tus tij laug, ua cas koj twb yog ib tug neeg laus tawm thiab, koj lam cem wb tias yog npom miaub no? Npom miaub no mas tsuas yog nej tej me tub me nyuam tsis paub lawm thiaj li cem thiaj li hais xwb thiaj li hu li ntawd. Tiam sis nej cov laus neeg tsis tsim nyog nej yuav hu li ntawd lawm. Tus niag kwv tij nplog laus no txawm hais kiag hais tias, Nej cov Hmoob ces peb yeej hu ua npom miaub no xwb os. Cov puag tom lub zos Hmoob tod los peb yeej hu npom miaub no xwb. Yog hais tias nej tsis txaus siab no ces nej sim hu nej cov Hmoob tuaj me. Ces Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd kuj tsis xav muaj teeb meem thiab tsis xav sib ceg nrog cov niag kwv tij nplog no. Pov Theeb nkawd txawm hais kiag tias, Nej yuav cem li cas los yeej tau, tiam sis peb Hmoob yog peb Hmoob xwb, tsis yog npom miaub. Lub sij hawm ntawd ces Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd txawm taug kev los mus. Ua cas thaum Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd dhau plaws ntawm cov niag kwv tij nplog no xwb, txawm muaj ib tug cuam ib tug tog qws tib teb rau Pov Thawm nraub qaum ua rau Pov Thawm nrig nphau ntsos rau ntawd. Ces Pov Thawm thiaj li ntuav kiag tau ib khaws ntshav. Lub sij hawm ntawd ces Pov Theeb thiaj li tsawv kiag Pov Thawm sab tes sawv tsees, ua cas Pov Thawm cia li vau nrov toog. Ces Pov Theeb thiaj li txheev kiag nws ib zaj khawv koob pab kiag foob ntshav tag nrho rau tus kwv Pov Thawm thiab lub nraub qaum ntawd kom tsis txhob ua li cas. Ces Pov Theeb thiaj li rho kiag nws rab ntaj laig tib teb los rau tom no, xa ib tug nyuam nplog ntawd tua peb vog tag nrho. Lub sij hawm ntawd Pov Theeb txawm hais kiag rau cov niag kwv tij nplog ntawd hais tias, Yog peb cov Hmoob tuaj dhau ntawm nej lub zos nplog no, nej tseem muab peb cov Hmoob ua npom miaub thiab nej tseem ua saib tsis taus peb cov Hmoob li zaum no, mas peb cov Hmoob tseem muaj cov muaj txuj ci siab tshaj wb no thiab, lawv haj yam yuav tua nej tuag coob li. Txij hnub no lawm tod mas txwv tsis pub nej ua phem rau peb cov Hmoob thiab txwv tsis pub nej cov nplog muab peb cov Hmoob ua npom miaub no lawm. Yog nej tseem hu thiab ces nej txhob tu siab lawm xwb. Tam sim ntawd ces cov niag kwv tij nplog sab tod thiab cov me nyuam hluas nplog, lawv yeej teb tsis tau ib los li. Txawm muaj ib tug kwv tij nplog laus thiaj li txawm hais kiag rau Pov Theeb hais tias, Ub, ob tug hluas Hmoob, neb yog ob tug muaj txuj ci siab kawg nkaus li. Yog peb cov nplog es tseem raug nej cov Hmoob ntaus sab npaum li koj thiab mas xyov zoo li cas lawm. Tiam sis mas nej cov Hmoob yog cov muaj txuj ci. Txij hnub no lawm tod peb mam li nthe peb tej me tub me nyuam kom lawv tsis txhob muab nej hu ua npom miaub no lawm, thiab peb cov laus kiag los mam li tsis pub lawv hu li ntawd, thiab yuav tsis ua phem rau nej cov Hmoob ib zaug ntxiv li lawm. Yog hais tias ib hnub twg nej cov Hmoob tuaj txog ntawm peb tej zej zog nplog thiab peb tej zos nplog no, yog leej twg tseem muab nej hu npom miaub thiab tseem ua saib tsis taus nej, ces nej muab tus ntawd tua pov tseg tua tuag los peb yeej tsis tu siab li. Peb yeej tsis muaj kev chim dab tsi kiag li ntag. Thaum no ces Pov Theeb txawm hais kiag rau tus niag kwv tij nplog laus ntawd hais tias, Koj nco ntsoov koj tej lus na. Yog hais tias hnub tom ntej no nej cov nplog tseem ua phem li no rau peb cov Hmoob thiab mas nej txhob tu siab rau peb lawm xwb. Peb yeej yuav tsis zam txim rau nej thiab peb yeej yuav pauj kom tau li ntag. Cov niag kwv tij nplog txawm nyob tib pab mluas mluas, ces Pov Theeb txawm los tsawv ntho tus kwv Pov Thawm sab tes. Nkawd ob tug kwv tij txawm cia li sib khawm sib puag xwb pwg taug kev los mus, vim rau qhov tus kwv Pov Thawm lub nraub qaum tseem sab heev li, tsuas yog tias ntshav tsis taws lawm xwb. Thaum no ces Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd ob tug kwv tij txawm taug kev los mus nrhiav cov kwv tij Hmoob rau puag tim no, thiab los mus nrhiav chaw so es muab tshuaj kho tus kwv Pov Thawm qhov mob tso. Ces Pov Thawm thiab Pov Theeb nkawd txawm taug kev los mus txog rau puag tim lub zos Hmoob tim no. Nkawd xav tias ntshe cov kwv tij Hmoob yuav siab dub thiab tej zaum yuav yog ib co coj nruj coj tsiv, yog ib co uas tsis zoo ncauj zoo lus. Tab sis ua cas thaum nkawd los txog, cov kwv tij Hmoob sib tw tawm tuaj hu thiab hais rau Pov Theeb thiab Pov Thawm nkawd tias, Ub, ob tug tub, neb puas leej yog peb Hmoob los sav? Neb taug kev tuaj txog rau peb lub zos no zoo siab kawg nkaus, ua cas Nws yog tus kwv tij tuaj ob tug daag puj pauv li neeg tuav cos xwb, es neb raug mob los yog ua cas leej twg ua phem rau neb? Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd txawm teb hais tias, Wb tuaj txog rau puag tim lub zos Nplog tid, cov kwv tij Nplog tid ntaus wb ntag, wb thiaj li raug sab npaum li no. Kuv thiaj li coj kuv tus kwv Pov Thaws los nrhiav zos Hmoob thiab los nrhiav tshuaj kho rau puag tim nej cov zos no xwb. Xav tsis txog tias hauv lub zos no kuj muaj peb cov Hmoob nyob thiab. Cov niag kwv tij Hmoob ntawd txawm teb rau Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd hais tias, Tsis ua cas na, los so rau peb tej vaj tej tsev peb lub zos no los tau. Peb lub zos no puav leej yog zos Hmoob xwb. Lub sij hawm ntawd ces Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd thiaj li txawm los so rau hauv ib yig kwv tij no lub tsev lawm. Es nyob rau hauv Pov Theeb thiab Pov Thaws nkawd ntu kaum hauv no ces kuv tsuas npaj npaj thiab muab tham coj los mus xaus cheem tseg li no xwb. Kuv kuj muab tham los tau ntev loo no lawm thiab es kuv vam thiab cia siab tias nyob tag nrho kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom mloog sawv daws, thaum nej mloog tag nram lub paus tuaj kawg rau puag pem lub ntsis no, txawm yog kuv yuav muab tham tau zoo li cas los vam thiab cia siab hais tias nyob li yuav tsis xav li cas thiab. Nyob li thaum kawg no kuj cia siab hais tias txhua leej txhua tus yuav tau txais thiab tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es peb sawv daws mam li sib ntsib sib cog qab mloog txuas ntxiv rau zaj tshiab ntu tshiab tom ntej no, uas yog ntu 11. Nyob li ntu 11 los kuj yog ib ntu lom zem txawv txaus ntshai zoo mloog kawg nkaus li thiab. Kuv kuj npaj npaj tau ntau lub ntsiab lus yuav rov qab muab coj los mus piav tham pub rau peb mloog ua ke dua. Es thov sawv daws nyob zoo na, peb sawv daws mam li sib ntsib dua. Ua tsaug ntau.